Ginting Munte mergana ka nge kua e. Ya, man bandu si ngalo ulu emas, salah sada ku jenda kam. Ya. Enda senina, enda senina kam lebe, enggo ndai aloken kita batang unjuken i bas anakta Lola. Enda ndai enggo aloken kami, enda kari bagianndu. Bujur. Bujur enggo aloken kami, kadihna em tanda kita ersada, senina. Bujur. Jadi enggo banci. Banci ya. Kari ngerana ka kam. Oke ya. Jadi, bujur sikataken man Dibata, i bas kesempaten enda banci kita pulung kerina lit i bas kerina mejuah-juah, ras banci ka sigejapken kehadiren Tuhan lit i tengah-tengahta, emkaken i bas bentuk kebersamaanta, kinirsadanta, banci sialoken alu penuh dengan sukacita. Jenda sihamati kami man bandu kalimbubu kami, si ngalo bere-bere, emkapken Sembiring mergana ras temanna sedalanen kerina, man bandu si ngalo perninin, Tarigan mergana ras temanndu sedalanen kerina, man bandu ka si ngalo ciken, Sembiring mergana ras temanndu sedalanen kerina, seh ku kam si ngalo perkempun, Maha mergana ras temanndu sedalanen kerina. Bage ka pe, bujur ka ikataken kami man bandu, senina dingen sembuyak kami, si enggo kita pulung i jenda, bage pe kam kerina anak beru kami, anak beru tua, anak beru menteri, bage pe kam kerina si pulung i jenda. E makana i bas enda kami i jenda sekali nari ngatakenca bujur i bas kerehenndu kerina, ras kami minta maap i ja ndai lit, artina kelalaian kami i bas ngalo-ngalo kam. Ate kami, kami situhuna kerina kal nge enda ngalo-ngalo kam, ras naruhken kam ku bas inganndu kundul. Em tandana kita ersada, em tandana situhuna bahwa mbelin kal pasu-pasundu man kami. Tapi gia bage mungkin la, ban acara si bagenda bentukna, la tersalami kami denga kam, kari isalami kami. E maka alokenndu kami, beberendu, kempundu, seninandu, ntah turangndu, alu meriah ukur, enem tandana kita ersada kerina. Jadi aku pe labo terdauhen ngerana, i ja kari bas kesempaten kam ngerana, bereken toto ras pasu-pasu man kempundu, beberendu, permenndu, anakndu kerinana. Bagem kata kami, bujur ras mejuah-juah. I jenda langsung saja kukataken man sembuyak kami si jenda senina, bujur kataken kami, das mejuah-juah kita kerina, ras kam pe kataken kami selamat bas pejabuken anakta. Aku pe labo beluh kedang rana, sebarang bujur. Jenda pe mejuah-juah ninta lebe. Jenda pe langsung kukataken man senina kami, selamat jabuken anak. Bage pe ras anak kami, ras bebere ntah pe kela, selamat njabuken bana. Bujur. Ya, bas naki-naki matawari enda, perpulungen si kelengi Tuhan, kami erbelas nandangi kam, kerina senina kami ntah pe sembuyak kami Ginting mergana, arah kami seninandu sepengalon. Selamat pejabuken anak. Tuhu-tuhulah, tambah kelata tengah jabu, tambah-tambah rejekita, guna muat arih, arih si mehuli, kerna dahin jenari kari ku lebe. Ras bage ka pe, man kam anak kami ras kela kami, tetaplah buat nilai-nilai positif bas rumah tangga si mbaru, sebab melala gundari tantangan, melala godaan, baik secara nyata maupun manya, mbera-mbera si e kerina tuhu-tuhu, kerna aku secara pribadi yakin aku ning kam duana. nandangi kela kami bage pe anak kami. Segelah jenda nari ku lebe sehat-sehat kita kerina ras si perlebe-lebe, aku ngataken, ya, sentabi lebe nandangi kam impal kami ras bage pe mama kami, Sembiring Kembaren mergana, erkiteken engkai maka ibereken senina kami enda aku erbelas kam si perlebe, i jenda ngerana nina, em kap tek petandaken lebe bangku, aku me kap mergaku Sebayang, tuhu-tuhu bere-bere Sembiring Kembaren Tiga Binanga nari, tapi aku enggo jenda erkuta kurang lebih 4 tahun. Em dalanna maka suruh senina kami aku erbelas jenda. Jadi, si e kerina tuhu-tuhu nambahi rejeki ras kesehatan man banta kerina, bujur, banci ka tambahi senina kami. Dibang. Pertama-tama bujur sikataken man Tuhan Dibata. I jenda man abang kami Bapak Lola, bage pe ke kaka Mamak Lola, i bas perjabun anakta kaka enggo kami nyaksiken. E makana sehat-sehat kam. Sada arih sepengodak sepengole kam terlebih man bandu anak kami Lola bage pe kela kami Tarigan mergana. Ersada arihndu, gelah banci tandaindu kami kerina, kami Tanah Karo nari. Bernoh nina merdingding daerah enggo perbatasan Aceh Tenggara. Jadi, baba-baindu pagi bang anakte bage pe ras kelante, gelah banci tandaina kerina sangkep nggeluhta i kuta. Aku pe kubereken man bandu anak kami bage pe kela kami, ersada arihndu, kelengindu, ulihndu ncari, gelah banci dahindu pagi kerina ja lit dahin i bas keluarga sangkep nggeluh, terlebih Ginting mergana bage pe Tarigan mergana. Jadi, tetap kami pasu-pasu Tuhan, sehat-sehat, tambah rejekindu, tambah kesehatenndu kerina. Eng cakata bas kami, bas pengalonndu, lain kata, bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Bujur. Ya, bujur ninta man Tuhan, bujur man Kristus si enggo nemani kita i bas tengah-tengah jambur si bayak Talun Ngenas enda lit i bas mejuah-juah. Si pertama kata ka enda lebe tujuken kami man bandu senina kami ras agi kami, Bapa Lola ras Nande Lola. I ja i bas wari si sendah enggo dungi peradaten perjabun anakta, tambah tole pe i bas wari si rebih enggo ndatken pasu-pasu i bas pastor nari, malem ateta i bas perjabun anakta e. E maka kam pe kerina si biak senina kami, bapa kami, ntah i ja gia kurang pas akapndu kerna pengaturken kami i bas acara selaku gamet, kami mindo maap. Ajarindu kami gelah banci untuk ke depanna kari banci ka terulin ban kami. E maka si pedua man anak kami Lola ras kela kami Putra. Adi secara ilmu kami labo beluh panjang lebar ngatakensa man bandu anak kami ras kela kami. Hanya saja nin kami selamat kam bas manteki perjabun si mbaru enda anak kami ras kela kami, Guru Ginting ras Tarigan Gersang mergana. Semoga langgeng perjabunndu, jumpa anak dilaki, jumpa anak diberu. Enda me toto si mbelinna i bas kami gelar gamet, i ja lebih kurangna ula tama sangkut ukur, tama kejuah-juahen man banta kerina, tar enda lanjutkenndu acara. Ia, enda uis Raginteneng. Si endesken bapa ras nande, gelah teneng pertendinndu kam si njabuken bana. Ersada arih katori paksa pe. Seh kerina isi isurakenndu. Enda uis tanda kela. Yakin kami ke depan kehamaten e tetap cidahkenndu. Mehamat kam. Ya, nandangi bibi bengkila. Ya, apai kam erbelas? Enda begila, alokenndu permenndu beru Ginting e. Siang bana yaundu. Iya, lanjut. Iya, ena lampu terang. Gelah terang perukunta jenari terus ku pudi. Kai si nisura, e isehken Dibata. Iya, enda mak tayangen guna ipakeken ngukuri kuga si payo guna ndalani kegeluhen enda. Lanjut. Enda manuk asuhen, ma bage? Biasana adi kalimbubu berekensa, mereh manuk diasuh. Enda perangkat dapur. Jadi lanai tulpak adi erdakan ateta enggo sikap. Luah pribadi. Kam sukut Ginting mergana lit denga. Luah pribadi. Lanjut. Ia, kam Ginting Munte mergana. Adi lit luah pribadi, sikap-sikap kam. Tadung si e maka kam kalimbubu kami sepemeren, separiban bage pe sepengalon. Enggo ya, ola ndekahsa. Ola ndekahsa. Ngandung kari lanai mejile bedak. Ya, lanjut, lanjut. Apai nari kam? Ku pengantin. Iya, ini bolang, sehat bolang kita ini ya. Kalau kalian damai, pasti bolangnya pun sehat. Iya, lanjut. Ia, enggo banci kam maju kalimbubu kami si pemeren lebe, adi enggo je kam si pemeren. Lanjut si paribanen. Ia, si paribanen, maju kam. Sekalian kam nyalami pengantin. Ia, silakan. Kam kerina si paribanen, maju. Bage pe si pengalon. Iya, lanjut kam. Sipengalo. Apai kam sipengalo? Enggo. Iya, biak senina, maju. Gamet. Ja kam bebere kami anak beru Tarigan, ndeher kam jenda. Anak beru Tarigan, mari. Ola ndauh-ndauhsa. Iya, lanjut. Iya, wakap, man bandu kam kalimbubu kami, terlebih kam biak senina sipemeren, siparibanen, sipengalon. I bas acara puang kami si ngalo bere-bere perninin ciken. Je kari paluken gendang kuakap man bandu. E maka ola sangkut ukur, dungna kam nehken luah, enggo banci kam kundul ku jabundu.